Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh longx nyei. Aengx laengz zingh nzunc Tin-Hungh nyei en bun mbuo aengx duqv buangh yiem naaiv dienx taaih. Mbuo oix jiez gorn gorngv taux Yosepv ngaengc zuiz nyei jauv. Mbuo aengx gorngv diqv dien Yosepv lunx nyei ziangh hoc liuz tengx mbuo gauh haih bieqc hnyouv ninh nyei jauv-louc. Dongh Yosepv corc lunx nyei ziangh hoc ninh caux ninh nyei gorx mbuo maiv horpc. Se laaix Yosepv nyei die, Yaakopv, hnyouv maiv baengh, hnamv ninh nyei dorn mbuo maiv fih hnangv. Yaac laaix Yosepv dorh ninh nyei gorx mbuo zoux maiv benx nyei jauv gorngv mbuox ninh nyei die, yaac aengx caux jienv Yosepv mbeix mbeix nyei jauv ninh aengx gorngv mbuox ninh nyei gorx mbuo. Maiv gunv mbeix da'yietv nzunc ninh gorngv liuz ninh nyei gorx mbuo zungv nzorng haic aqv, mv baac da'nyeic nzunc ninh aengx mbeix, ninh aengx gorngv mbuox ninh mbuo aengx jaa nzorng ninh gauh camv. Laaix naaiv deix jauv Yosepv cingx daaih caux ninh nyei gorx mbuo maiv horpc. Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix zuqc hoqc hiuv, dongh horpc zuqc gorngv nyei mbuo gorngv, maiv horpc zuqc gorngv nyei mbuo ziouc maiv dungx gorngv. Mbuo yaac oix zuqc hoqc hiuv zoux baengh fim nyei bun mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, caux mbuo nyei jiu-baang doic, caux mbuo nyei laangz zaangc mienh dauh dauh fih hnangv nyei. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Yosepv ngaengc jienv maiv zoux zuiz. Naaiv se yiem Tin Deic Douh 39 zaang da'yietv taux 23 yiemc. Tin Deic Douh 39 zaang da'yietv taux 23 yiemc. Hnangv naaiv zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo aengx juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. I^saa^maa^en Mienh dorh Yosepv mingh I^yipv Deic-Bung maaic bun I^yipv Mienh, se Faalo Hungh nyei domh jien, dongh goux hungh dinc nyei domh baeng-bieiv, Bo^ti^faa. Ninh yiem ninh nyei I^yipv Mienh biauv-ziouv nyei biauv. Ziouv caux Yosepv yiem, bun ninh duqv longx. Wuov dauh biauv-ziouv buatc Ziouv caux Yosepv yiem, Ziouv yaac bun Yosepv yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv longx. Yosepv zoux duqv horpc Bo^ti^faa nyei hnyouv yaac duqv zoux ninh nyei lengc jeiv bou. Bo^ti^faa ziouc bun ninh goux biauv zong nyei jaa-dingh yietc zungv ga'naaiv. Yiem Bo^ti^faa paaiv Yosepv goux jienv ninh nyei biauv zong yietc zungv jaa-dingh, Ziouv weic Yosepv ceix fuqv bun wuov dauh I^yipv Mienh nyei jaa-dingh. Da'faanh yiem biauv yiem ndeic nyei yietc zungv ziouc camv jienv faaux. Bo^ti^faa nyei yietc norm jaa-dingh nyungc-nyungc ga'naaiv ninh jiu bun Yosepv goux nzengc. Cuotv liuz ninh ganh nyei nyanc hopv ninh maiv zuqc nzauh haaix nyungc. Yosepv nyei sin-peix ziangh duqv longx, hmien mueic yaac nzueic. Yiem gau ninh nyei ziouv nyei auv mangc Yosepv haiz hanc haic, ziouc yuoqc ninh gorngv, Meih daaih caux yie bueix oc. Mv baac Yosepv maiv muangx. Ninh gorngv mbuox ninh nyei ziouv nyei auv, Yie nyei ziouv maiv zuqc nzauh yiem biauv gu'nyuoz nyei haaix nyungc. Yietc zungv jaa-dingh ninh jiu bun yie goux. Yiem naaiv biauv yie maaih hatc maaz ndongc ninh hlo. Yie nyei ziouv maiv nzaeng haaix nyungc cuotv liuz meih, weic zuqc meih zoux ninh nyei auv. Yie fungc haih zoux waaic sic ndongc naaic hlo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh? Maiv gunv wuov dauh auv hnoi-hnoi yuoqc Yosepv, Yosepv maiv kangv caux ninh bueix, liemh maiv caux ninh yiem yietc norm dorngx. Maaih hnoi nor, Yosepv bieqc biauv zoux ninh horpc zuqc zoux nyei gong, yaac maiv maaih yietc dauh biauv nyei bou yiem wuov. Bo^ti^faa nyei auv nyau jienv Yosepv nyei lui gorngv, Daaih caux yie bueix maah! Mv baac Yosepv guangc jienv ninh nyei lui yiem wuov dauh auv nyei buoz biaux cuotv ga'nyiec ziqc biauv mingh. Wuov dauh auv buatc Yosepv guangc jienv ninh nyei lui biaux cuotv ga'nyiec, ninh ziouc nauc-nauc nyei heuc yiem ninh nyei biauv wuov deix m'jangc dorn daaih. Ninh gorngv, Mangc gaax naaic, yie nyei nqox dorh naaiv dauh Hipv^lu Mienh daaih. Ih zanc ninh aengx mangc piex mbuo. Ninh bieqc daaih oix caux yie bueix mv baac yie qaqv nauc. Ninh haiz yie heuc, ninh ziouc guangc jienv ninh nyei lui yiem naaiv aengx biaux cuotv biauv mi'aqv. Wuov dauh auv zorqv Yosepv nyei lui an jienv ninh nyei ga'hlen zuov Yosepv nyei ziouv nzuonx daaih. Ninh ziouc hnangv naaiv nor gorngv, Dongh meih dorh daaih naaiv dauh Hipv^lu nouh gauv bieqc daaih mangc yie maiv jiex oix caux yie. Yie qaqv heuc, ninh ziouc guangc jienv ninh nyei lui yiem naaiv biauv cuotv gaengh ka'ndau mi'aqv. Yosepv nyei ziouv haiz ninh nyei auv gorngv, Meih nyei nouh gauv hnangv naaiv nor zoux bun yie, ninh ziouc qiex jiez haic zorqv Yosepv wuonx jienv loh, dongh wuonx hungh diex nyei zuiz-mienh wuov norm loh. Yosepv zuqc wuonx jienv loh mv baac Tin-Hungh caux ninh yiem, yaac zoux longx bun ninh, bun ninh zoux duqv horpc goux loh wuov dauh jien nyei hnyouv. Goux loh jien ziouc bun Yosepv goux yietc zungv yiem loh nyei zuiz-mienh. Da'faanh yiem loh gu'nyuoz nyei sic Yosepv ganh gunv nzengc. Yosepv goux jienv yietc zungv sic goux loh nyei jien maiv zuqc nzauh weic zuqc Ziouv caux Yosepv yiem. Ninh zoux nyungc-nyungc Ziouv tengx ninh zoux duqv longx. Biaux ndiev ndaauv, Ziouv Tin-Hungh, mbuo sai mienh, lamh zaux njiec, Ziouv daaih, yie ndoqv zorqv, Ziouv laengz bun nyei, Kaa^naa^an, longx nyei guoqv, Tin-Hungh sienx fim, Ziouv haih duqv zingh, mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong, lamh zaux cai, buangh Ziouv nqoi, maaih sienx fim, Ziouv nyei gong, maaih gunv aqv, sienx Ziouv ceng, lomh nzoih cuotv qaqv, Ziouv, Ziouv mbuo gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Ong sienx fim yangh nyei jauv, lorz ziangx maengc, gengh aqc nyei, maaih hungh hec, zuqc fangx Ziouv, sienx dingc oix duqv Ziouv laengz bun nyei, longc sienx fim, sienx taux daauh, buangh longc fai ciouv, yaac sienx wuonv Ziouv. Muangx Ging-Sou, ei jienv zoux, zoux nyei sic, doix gorngv waac, zuqc maiv noic, yaac diev kouv, yiem naaiv seix zaangc, Ziouv nyei en, cingx funx duqv ziepc zuoqv nyei, Ziouv kouv naanc youh, longx nyei kuv bou. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Sienx fim se mangc maiv buatc, mv baac sienx za'gengh zien, weic Tin-Hungh maaih goiv yienc, ninh laengz nyei waac, ei jienv zoux, Ziouv laengz nyei, maaih haaix ndorm mbuo sienx taux daauh, taux mueiz Ziouv duqv maaih sienx fim, Ziouv hnamv Ziouv, jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, baaux nzung ceng, Ziouv cing-nzengc mbuo, haih njang-laangc Ziouv, laengz diev kouv, sienx. zieqv nyieqc maengc weic Ziouv Yesu. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Jiex daaih wuov zaang mbuo gorngv taux Yosepv benx houh saeng dengh dengh hlo nyei mienh, maaih ziex nyungc ninh maiv haih hnamv yaac zoux dorngc ninh nyei gorx mbuo. Mv baac dongh ninh zuqc maaic njiec I^yipv Deic-Bung mingh, ninh ziouc benx ganh dauh mienh. Da'yietv nor, mbuo hiuv duqv gorngv Yosepv hnamv Tin-Hungh. Yosepv gamh nziex Tin-Hungh yaac taaih Tin-Hungh nyei maengc, dongh ninh hiuv duqv Tin-Hungh oix ninh hnangv haaix nor zoux nyei, ninh ziouc ei jienv zoux. Aengx maaih nyungc nor, mbuo hiuv duqv ninh gauh gox deix, ninh nyei maengc, ninh nyei hnyouv ziouc benx domh mienh, ziouc haih bun duqv nqoi gorngv haaix nyungc aengx horpc zuqc zoux, haaix nyungc maiv horpc zuqc zoux. Dongh haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc maiv horpc zuqc zoux nor, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dorh jienv ninh, Tin-Hungh goux jienv ninh, tengx ninh haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv, haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, ninh ziouc muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo peix fuc Yosepv nyei sienx fim nyei, weic zuqc mbuo ziex dauh Giduc mienh, mbuo qiemx mbuo nyei hmuangv doic tengx mbuo haih nitv Tin-Hungh. Mbuo qiemx mbuo nyei jiu-baang doic tengx mbuo haih hlo yiem Tin-Hungh. Mbuo qiemx mbuo nyei fin-saeng tengx mbuo haih hiuv Ging-Sou nyei waac camv jienv faaux. Yaac maaih ziex dauh, se gorngv mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz mbuo maiv haih hlo, mbuo maiv haih henv yiem Tin-Hungh nor, mbuo yietv mingh lengh nyei dorngx, dongh maiv maaih Tin-Hungh nyei mienh, maiv maaih jiu-baang doic nitv fatv nyei dorngx nor, pou-tong mbuo zungv gunv zoux gunv leih Tin-Hungh go aqv. Mv baac Yosepv ninh maiv zeiz hnangv naaic nor. Yosepv ganh nduqc dauh houh saeng caan hnangv, bieqc yietc norm deic-bung, maiv maaih mienh sienx Tin-Hungh. Mv baac ninh maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei qaqv, ninh maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv gox fai lunx, maiv gunv m'jangc fai m'sieqv, mbuo jaa-ndaangc oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo jaa-ndaangc haaix zanc oix zuqc jangx jienv mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh. Mbuo yaac oix zuqc jangx jienv haaix zanc yaac bangc Tin-Hungh, tov Tin-Hungh. Hnoi-hnoi mbuo horpc zuqc lorz qangx doqc mbuo nyei Ging-Sou. Dongh haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou, dongh za'gengh haiz maaih eix leiz haic bun mbuo wuov deix Ging-Sou, mbuo yaac jangx jienv daaih daaih buih daaih an jienv mbuo nyei hnyouv. Dongh haaix deix ziangh hoc mbuo maiv maaih Ging-Sou nyei ziangh hoc mbuo qiemx zuqc nor, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei waac daaih tengx mbuo maaih qaqv haih gan longx Tin-Hungh. Ging-Sou yaac gorngv jienv ih jaax nyei ziangh hoc za'gengh waaic nyei, za'gengh orqv nyei. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv bangc Tin-Hungh yiem nyungc-nyungc jauv. Hnangv naaiv cingx daaih maaih deix ziangh hoc mbuo oix zuqc mingh lengh nyei zoux gong, bietv nyanc bietv hopv, lorz nyanc lorz hopv. Gorngv mingh lengh naaic se maiv zeiz mingh wuov lomc go nyei lengh wuov nyungc, mv baac mbuo cuotv mbuo nyei jiu-baang doic mingh, leih mbuo nyei jiu-baang, leih mbuo nyei hmuangv doic, leih mbuo nyei fin-saeng go nyei. Mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv haaix ndau maaih sienx Yesu nyei mienh, mbuo yaac mv hiuv. Naaiv se dongh mbuo lengh nyei dorngx aqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih haaix zanc oix zuqc jangx jienv bangc Tin-Hungh nor, Tin-Hungh haaix zanc yaac caux mbuo yiem. Hnangv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh caux Yosepv yiem wuov nor. Maaih deix nziex mbuo mingh taux domh mungv buatc maaih janx camv gau. Maaih deix za'gengh camv gau, mingh haaix ndau yaac zungv aqc mingh maiv tong. Mv baac weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv haaix dauh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo maiv hiuv duqv haaix dauh sienx Tin-Hungh maiv sienx zungv maiv hiuv, mbuo yaac maiv haih caux ninh mbuo jiu tong, yaac maiv haih bangc haaix dauh nyei sienx fim tengx mbuo. Se gorngv Ging-Sou maiv mbuox mbuo nor, mbuo zungv maiv hiuv duqv gorngv Yosepv se nitv Tin-Hungh nyei fai maiv nitv, Yosepv se hnamv Tin-Hungh nyei fai taaih Tin-Hungh nyei fai, mbuo zungv maiv hiuv. Zuov taux Yosepv zuqc Bo^ti^faa nyei auv daaih seix ninh, ninh cingx daaih gorngv, Yie fungc haih zoux sic ndongc naaic hlo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh? Dongh naaiv nyungc waac aqv, tengx mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh mienh hnamv Tin-Hungh fai maiv hnamv Tin-Hungh. Dongh naaiv nyungc waac aqv, tengx mbuo maaih zorng-zengx gorngv haaix dauh mienh taaih Tin-Hungh fai gamh nziex Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziouc hiuv duqv. Mbuo yaac gorngv taux Yosepv nyei die, Yaakopv, ninh zoux ziex nyungc dorngc nyei. Mv baac maaih yietc diuc za'gengh longx haic se dongh ninh hnamv Tin-Hungh, dongh ninh gan longx Tin-Hungh. Mbuo sienx gorngv Yosepv faix nyei ziangh hoc, Yosepv nyei die dorh jienv ninh hlo daaih. Ninh hnoi-hnoi muonz-muonz buatc ninh nyei die hnamv Tin-Hungh, hnoi-hnoi muonz-muonz buatc ninh nyei die taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo yaac jangx jienv gorngv Yosepv nyei ziangh hoc ninh maiv maaih Ging-Sou doqc. Maiv hnangv mbuo ih zanc haaix zanc oix doqc Ging-Sou, mbuo ziouc zorqv daaih doqc aqv. Yosepv maiv maaih Ging-Sou daaih tengx ninh. Mv baac mbuo hiuv duqv Yaakopv hnamv Tin-Hungh nyei jauv, ninh taaih Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc nyei jauv. Dongh Yosepv faix nyei ziangh hoc ninh zungv dorh jienv ninh nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh, njaaux bun ninh mbuo haih taaih Tin-Hungh. Ninh zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Dongh naaiv aqv, Mose zuqc maaic mingh I^yipv Deic-Bung mingh, maiv maaih yietc dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh nitv ninh. Mv baac ninh ganh maaih hnyouv gan Tin-Hungh, maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac goux jienv ninh, ninh cingx daaih maiv gunv yiem haaix norm dorngx yaac baac, ninh maiv leih go Tin-Hungh. Maiv gunv Yosepv yiem haaix ndau yaac baac, yiem ninh nyei maengc ninh gamh nziex Tin-Hungh, yiem ninh nyei hnyouv ninh taaih Ziouv yaac muangx Ziouv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, dongh ninh mbuo longc ninh mbuo nyei maengc gamh nziex Tin-Hungh, longc ninh mbuo nyei hnyouv taaih Ziouv yaac muangx Ziouv nyei waac naaiv nyungc mienh, mbuo za'gengh haiz oix haic zeiz nyei fai? Mbuo haiz hnangv gaax, se gorngv mbuo duqv nitv ninh mbuo, mbuo duqv zuotc deix ninh mbuo nyei nyungc nor, za'gengh tengx mbuo zanc-zanc haih hlo jienv yiem Tin-Hungh mingh nor, mbuo yaac sienx gorngv za'gengh zeiz nyei. Hnangv naaiv cingx daaih mbuo oix zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo haaix zanc yaac oix zuqc doqc mbuo nyei Ging-Sou tengx mbuo hiuv Tin-Hungh gauh camv, tengx mbuo hiuv Tin-Hungh gauh longx. Mbuo yaac muangx mbuo nyei fin-saeng njaaux tengx mbuo aengx gauh bieqc hnyouv gauh camv. Liuz mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei waac daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo ziouc haih duqv Tin-Hungh nyei zien leiz, duqv Tin-Hungh nyei zien waac daaih yiem jienv mbuo nyei m'nqorngv-famv, yiem jienv mbuo nyei mba'nziu gu'nyuoz. Mbuo ziouc haaix zanc yaac daaih daaih hnamv, daaih daaih jangx taux, liuz ziouc haih tengx mbuo jaa nitv Tin-Hungh mingh. Se gorngv mbuo jaa nitv Tin-Hungh, mbuo jaa oix gan longx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yaac oix hnangv ninh gorngv mbuox Yosepv nor, Yie oix caux meih yiem. Se gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem nor, mbuo zoux ziex nyungc yaac za'gengh longx haic. Mbuo maaih baengh fim nyei hnyouv, mbuo zoux daaih tengx mienh nyei jauv, naaiv deix jauv ziouc haih bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo dorh mbuo ganh nyei sin daaih an jienv Yosepv nyei dorngx nor, mbuo ziouc hiuv duqv Bo^ti^faa nyei auv ninh za'gengh maiv benx. Ninh maiv maaih ziepc zuoqv hnyouv bun ninh nyei nqox Bo^ti^faa. Maiv gunv wuov dauh auv ganh waaic, wuov dauh auv ganh maiv benx, wuov dauh auv ganh benx saeng nyei yietc dauh mienh. Mv baac ninh nduov gorx Yosepv, maiv duqv Yosepv caux ninh bueix, ninh ziouc aengx mbienv nzengc dorh daaih hoic Yosepv, bun Yosepv nyiex, bun Yosepv ndaam. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo benx Yosepv nor, mbuo aengx buangh nzunc dongh haiz maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc aqv. Jiex daaih wuov zaang mbuo duqv gorngv taux Yosepv nyei gorx mbuo oix daix ninh. Ninh ziouc longc nzengc hnyouv ndongc haaix tov ninh nyei gorx mbuo guangc ninh nyei zuiz, tov ninh nyei gorx mbuo korv-lienh ninh, ninh nyei gorx mbuo yaac maiv korv-lienh ninh. Ninh ziouc haiz maiv lamh kaux dorngx nyei ziangh hoc dongh wuov norm ziangh hoc aqv. Ih zanc yaac fih hnangv nyei, Yosepv ganh benx nduqc dauh Hipv^lu Mienh yiem I^yipv Deic-Bung. Ninh maiv maaih die maa, ninh maiv maaih gorx-youz, maiv maaih muoz-doic yietc dauh. Dongh mienh dorh sic daaih hoic ninh nyei ziangh hoc, ninh maiv maaih dorngx kaux, maiv maaih dorngx mangc, maiv maaih haaix dauh tengx mbenc ninh nyei sic, maiv maaih haaix dauh tengx ninh caengx ninh nyei leiz. Mienh muoz-doic, meih yiem seix zaangc nyei ziangh hoc meih buangh jiex naaiv nyungc sic hnangv naaic nor nyei fai? Zeiz nyei, Yosepv wuov norm ziangh hoc ninh maiv maaih baamh mienh nyei die maa tengx ninh, maiv maaih ninh nyei gorx, maiv maaih ninh nyei youz tengx ninh, maiv maaih muoz-doic, maiv maaih laangz zaangc mienh caengx ninh nyei leiz. Mv baac mbuo hiuv duqv maaih ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh, dongh zeix Yosepv cuotv daaih wuov dauh Tin-Hungh, mangc jienv Yosepv, goux jienv Yosepv, caux Yosepv yiem jienv nyei. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih yaac buangh zuqc naaiv deix sic kouv nyei jauv, maaih deix ziangh hoc meih haiz hnangv gaax maiv maaih haaix dauh buatc meih, maiv maaih haaix dauh mangc meih, maiv maaih haaix dauh korv-lienh meih, maiv maaih haaix dauh tengx meih caengx meih nyei leiz aqv nor, meih haiz maiv lamh kaux nyei ziangh hoc, mv baac meih jangx jienv oc. Mbuo haih bangc duqv zuqc Tin-Hungh, mbuo haih bangc duqv zuqc Ziouv Yesu. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo baamh mienh nor maaih ziex nzunc mbuo qiemx zuqc mienh tengx mbuo, mienh yaac maiv hiuv duqv mbuo qiemx zuqc, mienh yaac maiv haih daaih mv taux tengx mbuo. Maaih deix yaac ganh dauh qiemx zuqc mbuo, mbuo yaac liemh maiv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc mbuo. Se gorngv mbuo hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc mbuo, mv baac mbuo liemh maiv haih mingh maiv taux tengx ninh mbuo. Mv baac mienh muoz-doic aac, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh puix duqv zuqc naaiv deix jauv. Se yiem Lomaa da'8 zaang 28 yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Mienh muoz-doic aac, naaiv se doix zuqc Yosepv nyei qangx mi'aqv. Yosepv maiv zoux haaix nyungc zuiz, Yosepv maiv zoux haaix nyungc waaic nyei jauv. Yosepv yaac maiv maaih yietc deix waaic nyei hnyouv oix mingh bueix ninh nyei ziouv nyei auv. Mv baac Yosepv nyei ziouv nyei auv gorngv waac-huv nduov ninh nyei ziouv nzorng Yosepv, ninh ziouc zorqv Yosepv wuonx jienv loh aqv. Mbuo yaac mv haiz Yosepv caux wuov dauh auv nzaeng, mbuo yaac mv haiz Yosepv caux ninh nyei ziouv nzaeng. Mbuo yaac maiv haiz Yosepv guaix Tin-Hungh. Maaih yietc nyungc mbuo hiuv duqv gorngv Yosepv buangh nyei yietc zungv kouv naanc nyei jauv ninh zungv maiv bieqc hnyouv. Mv baac Yosepv sienx Tin-Hungh corc mangc jienv ninh, Tin-Hungh corc goux jienv ninh, Tin-Hungh corc caux jienv ninh yiem nyei. Ninh maiv bieqc hnyouv cuotv daaih nyei jauv, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc nyei, Tin-Hungh oix ziouc goux ninh. Naaiv se dongh a'jang mbuo doqc wuov Lomaa wuov yiemc Ging-Sou aqv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei, mbuo ziouc sienx nzengc gorngv nyungc-nyungc cuotv daaih se weic bun mbuo duqv longx hnangv. Ei Yosepv nyei maengc nor, dongh naaiv deix jauv cuotv daaih, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yietc kang dorh ninh jiex yietc kang, ninh cingx daaih haih duqv qangx mingh taux I^yipv Hungh nyei nza'hmien. Mienh muoz-doic, mbuo aengx daaih nqaang gorngv diqv dien Yosepv buangh zuqc seix hnyouv nyei jauv. Mbuo dauh dauh hiuv duqv nyei, maiv gunv m'jangc dorn fai m'sieqv dorn, benx sieqv dorn houh saeng dengh dengh hlo nyei ziangh hoc nor, buangh zuqc dorn buangh zuqc sieqv seix hnyouv nyei jauv, oix nduov laanh, oix hienx laanh nyei jauv nor, za'gengh aqc duqv simv haic. Maaih ziex dauh houh saeng ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic nyei, guai nyei, yaac buangh dauh maiv ziangh horngh nyei auv, maiv ziepc zuoqv nyei auv, ziangh duqv longx, ziangh duqv nzueic nyei, nduov ninh hienx liuz aqv yaac maaih nyei. Yaac fih hnangv nyei, dengh dengh hlo nyei sieqv dorn maaih ziex dorh zuqc zoux nqox nyei mienh nduov ninh mbuo bueix, nduov ninh mbuo hienx liuz aqv, ninh mbuo dorngc liuz aqv yaac maaih nyei. Hnangv naaiv tengx mbuo hiuv duqv gauh longx jiex Yosepv haih hingh naaic deix seix hnyouv nyei sic weic zuqc ninh bangc Tin-Hungh, weic zuqc ninh taaih Tin-Hungh, weic zuqc ninh gamh nziex Tin-Hungh. Weic zuqc Yosepv bangc Tin-Hungh, weic zuqc Yosepv gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc Yosepv taaih Tin-Hungh, ninh ziouc liemh ninh nyei ziouv Bo^ti^faa taaih. Gan fingx jiex daaih ziangh maengc jaaix haic, Ziouv Yesu zuov mbuo nzuonx daaih, mbuo oix zuqc sienx wuonx Tin-Hungh. Oix zuqc jorm hnyouv ei jienv Ging-Sou nyei waac, nyiex daaih zoux Ziouv nyei gong, maiv dungx bun baamh gen baeng mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, oix mbuo ging hnyouv, fungx ziangh maengc fongc horc bun Ziouv, weic fu-sux zoux Ziouv nyei gong. Tov mbuo lomh nzoih ndorm muonz caux Ziouv jiu tong, mingh zunc njoux en nyei dorngx, bun maanc mienh haih goiv hnyouv sienx. Hnamv mangc gaax, lingh wuonh se jienv longc haaix, mbuo cingx oix zuqc jorm hnyouv, mbuo lomh nzoih ceix Ziouv jiu-baang. Tov Ziouv Singx Lingh tengx mbuo haih mangc duqv zien, jorm hnyouv hnamv jiu-baang doic, longc qaqv zoux jiu-baang nyei gong. Setv mueiz nyei waac oix laanh ginv laanh, Ziouv Yesu maiv lauh aengx daaih, zipv sienx ninh yietc zungv nyei mienh. Zuqc gunv jienv ganh sienx ei Ging-Sou nyei waac, fingx daaih sienx Ziouv taux daauh, ziouc duqv zipv ziangh maengc nyei ninh. Mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv Yosepv maiv bangc Tin-Hungh, Yosepv maiv gamh nziex Tin-Hungh, Yosepv maiv taaih Tin-Hungh nor, mbuo hnamv daaih Yosepv zungv dorngc mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc jangx jienv zuotc jienv Yosepv nyei nyungc. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh, mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, mbuo oix zuqc taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih zoux maiv duqv. Se gorngv mbuo zoux nor, mbuo dorngc Tin-Hungh aqv. Yosepv zoux nyei nyungc zeiv yaac za'gengh longx haic. Yosepv hiuv duqv gorngv Bo^ti^faa baeng jienv ninh nyei lui wuov, se gorngv ninh maiv biaux nor, aav dangh ninh zoux ninh nyei aapv eix maiv hingh, ninh ziouc dorngc aqv. Hnangv naaiv Yosepv cingx daaih betv jienv biaux taux ndutv. Maiv gunv wuov dauh auv zorqv jienv ninh nyei lui zoux zorng-zengx hoic ninh, mv baac Yosepv hiuv duqv gorngv ninh maiv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nor, maiv gunv wuov dauh auv zorqv jienv ninh nyei lui zoux zorng-zengx hoic ninh, mv baac gauh longx jiex ninh zoux dorngc Tin-Hungh. Naaiv yaac benx kuv haic nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Mbuo yiem seix zaangc dauh dauh buangh seix hnyouv nyei sic se maiv fih hnangv. Maaih deix se mau nziaauc sieqv nziaauc dorn, hienx auv hienx nqox nyei jauv. Maaih deix se mau ndouv zinh nyei jauv. Maaih deix se mau hopv diuv nyei jauv, maaih deix se mau gorngv waac-huv nyei jauv, maaih deix se mau hemx mienh nyei jauv, maaih deix se mau zoux zaqc nimc ga'naaiv nyei jauv. Mv baac mbuo dauh dauh se gorqv-mienh hiuv duqv gorqv-mienh mau nyei dorngx nyei. Mbuo oix zuqc zuotc jienv Yosepv nyei nyungc. Da'faanh mbuo mingh taux dongh wuov haih maaih dorngx seix hnyouv mbuo nyei jauv nza'heix mbuo haih zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nor, mbuo nqongh lorz jauv simv nqoi, mbuo ziouc piatv mi'aqv. Se gorngv mbuo maaih dauh oix nzaauc doic, da'faanh mbuo yietv buangh ninh nor, mbuo caux jienv ninh nor, aav dangh ziouc gorngv waac-huv hnangv haaix nor, mbuo yaac oix zuqc lorz jauv simv nqoi ninh. Se maiv gunv haaix nyungc zuiz yaac baac aqv, maaih haaix nyungc jauv seix mbuo nyei hnyouv yaac fih hnangv nyei. Da'faanh mbuo haih buangh nor, mbuo ziouc daav za'eix simv nqoi gauh longx. Se gorngv mbuo maiv simv nor, nziouv deix donc deix hnangv, mbuo zungv haih zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih jangx jienv oc. Mbuo lomh nzoih laanh orn laanh dorh Yosepv nyei nyungc zeiv daaih zuotc jienv zoux. Se gorngv mbuo hnangv naaic ei jienv Yosepv nyei nyungc zoux nor, mbuo ziouc haih qiex duqv ndutv maiv zoux zuiz dorngc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo yietc zungv benx baamh mienh, mbuo yietc zungv benx zuiz-mienh hnangv. Mbuo ganh nor, mbuo maiv maaih qaqv haih biaux duqv ndutv zuiz. Mv baac mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo maaih mbuo nyei Ziouv Yesu, dongh maaih qaqv maaih lingc hingh jiex nyungc-nyungc wuov dauh. Se gorngv mbuo bangc ninh, mbuo gamh nziex ninh, mbuo taaih ninh yiem mbuo nyei maengc nor, ninh zungv oix tengx mbuo maaih qaqv haih hingh jiex yietc zungv zuiz. Zeiz nyei, seix hnyouv nyei sic nor, mbuo maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv. Mv baac dongh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh nyei jauv nor, mbuo bangc Tin-Hungh mbuo zungv haih biaux duqv ndutv nyei. Maaih yietc diuc jauv mbuo haaix zanc yaac haih gamh nziex Tin-Hungh, haih taaih Tin-Hungh, haih bangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo hnoi-hnoi oix zuqc doqc jienv Ging-Sou yiem, weic duqv Tin-Hungh nyei waac, weic duqv Tin-Hungh nyei qaqv, yangh Tin-Hungh nyei waac daaih tengx mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh, haih muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv zoux. Yaac fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc hnoi-hnoi daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo haih qiex duqv ndutv maiv zuqc buangh seix hnyouv nyei sic. Yaac tov Tin-Hungh tengx mbuo haih biaux duqv ndutv Saadaan zaeng oix gapc mbuo, oix hlopv mbuo nyei koux. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou nyei waac se dongh Yosepv nyei maengc nyei jauv, dorh daaih tengx mbuo jangx jienv laanh orn laanh nyei hnyouv, ziouc tengx mbuo lomh nzoih haih bangc Tin-Hungh nyei waac, tengx mbuo maaih qaqv haih biaux duqv ndutv zuiz. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh meih mbuo koi dienx taaih muangx, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Buangv longc zuangx mienh oix zuqc king hnyouv. Buangv longc Saadaan ninh oix daaih hoic mbuo. Maiv dungx laaix ninh zuqc nduqc, mbuo ziouc maiv zuqc deix nyuoqc nyei douc hungh. Weic zuqc Ging-Sou donv mbuo maiv dungx bungx lorqc bungx zuoqc, ziangh hoc taux baac naaic nzauh heix haic biauv. Tov mbuo muangx longx Ziouv Yesu gorngv.